Borok lower class ni borok wngmani bagwi borokno aswk important ya. Karon Moses mistri se. Abo bagwi borok goinogo se ma thuo. Abo hai condition o, abo hai basijak borok rokno, abo hai society o kunu status kwrwi borok rokno Jisu samani a jaga. Norok ni bagwi ang kothoma kaham tubui, a kothoma kaham bebak borok rokno khapang srang rwnai. Tamni hwnba Kaitor swngcharno aswk hamjakma bai bini songdari sajlano rohorkha. Bini a sajlano poito khlainai bororok komorwi mwthangjak khlai mano tei khe Kaitor bono rohorkha. Tini Kaitorno chwng Jisuno yachakmani, tini chwng Kaitorno surimani, abo chwng kobornani bagwi chwng surimani ya. Sokomornai Kaitorno chwng khulumya. Chini Kaitor hwnkhe miya, tini tei khwna bo same tongnai, bini kunu swlaijakmung kwrwi. Je Kaitor Israel rokno Egypt hani phiyogwi tubui phainai, je Kaitor sakni songdari sajlano swngcharo rohornai, je Kaitor bini songdari sajlani sakni thwi bai borokni sumsok sunani bagwi samung khlainai a Kaitor. Tini chwng a Kaitorno mano. Chwngni condition bo naisik naidi, chwng kebo kaham ya. Chini condition joto same se. Hoito nini tini o jaga tongo, chini teksa population komo tongkha, teksa communication oro hamya. Kintu chwng amtwino overall hwnkhe chwngbo jogoto aswk dam rwjaknai dophani borok rok ya chwng tabuk Tiprasani condition. Kintu Kaitor chini dophano hamjak. Kaitor nono hamjak. Kaitor ano hamjak. Kaitor chwng jotono hamjak. Swngcharni kwbangma borok rok bisingo tini chwng tangwi saijak. Chwng important borok rok se. Kaitor chwngno belai hamjago. Kaitor chwngno hamjakmani abo chwngno sokomornani bagwi ya. Kaitor chwngno hamjakmani hinkhe chwngno mwthangnani bagwi se. Abo chwng thwiphuru, thwimani ulo simi thangnani kok ya. Chini phola mwthangjaknani simi ni kokno sai tongo. Socially, economically, religiously, bondage no hoite chwngno joto jagani hoite chwngno phiyoknani kok Kaitor sao. Ang bagwi tini Kaitorno manai rok. Chwng tamoni bagwi khoroksa tei khoroksani proti aswk maya nangla. Tamsa chwng khoroksa tei khoroksa chwng kaklaiya. Khoj khobor nalai. Tamni hwnba se a kubui Kaitor no mankha, Kaitor chwngno phwrwngo, norok kiching norok hamjaklai di. Norok kiching norok chubalai di. Nwng sakno hamjaktwi no buino bo hamjak di. A Kaitor kokthai chini bwkhao tongo. A kokthai se chwngno tini oro tubu. Tini chwng nogo thangwi lelai tongwi bai tongo. Sano jora phano chwng tini oro phailaimani. Chwng kebo sak sakni hamlaina bagwi phiya. Kintu Kaitorni kokthai chwng manma haino chini tai kaisa takhukrok borok mano. To, oro joto tongnairokno tai o family no Kaitor bini hamari bai khok. Amen.